Tiang Ni Komang Ayu Sarimbang muah ring kelas 12 jagi masatua Bali sané mamurda Ni Bawang lan Kesuna. Alit-alité sampun uning cerita Ni Bawang lan Kesuna? Yéning nénten uning, ngiring pirengang cerita tiangé. Ada kapiruan satua, anak makurenan ngelah koné ia pianak dadua, ané kelihan madan Ni Bawang, ané cerikan madan Ni Kesuna. Ni Kesuna mula sayang pisan ka guruné bapakné. Asing-asing ané tagia tuutina dogén, lén Ni Bawang. Ni Bawang mula asinné jelékan. Tusing ja taén banga ngidih, ia pragat maan lad-ladan idup semut goréngan. Kacaritayang jani, méméné Bawang lan Kesuna jagi luas ka pekené. Lantas, kaukin pianak-pianakné. Cening, cening Bawang Kesuna, mai malu. Ada omongan sedini. Nggih, Mé, ada apa? Jani, Mémé lakar luas ka pekené. Jemak to padiné ditu. Tunah, lantas tumbuk beras. Nggih, Mé. Lantas méméné Ni Bawang lan Kesuna majalan ka pekené. Lantas Ni Bawang kaukina adinné Kesuna. Kesuna, lan tunang padiné jani. Kadung suba tengah né, manang apa tusing lama tekén mémé. I Kesuna masaut, "Ish, kétoang malu ngoyong mana gaé dini." Lantas, Ni Bawang padidina nunang padiné. Amboang, sebenarnya malah ada kita. Amboang, gitu. Main kedua. Disubané padiné suba timun, Ni Bawang kaukina buin Ni Kesuna, orahina marengin ngetepin. "Aduh, Kesuna, mai lagi jani rumah né. Rumah mbok ngetepin aé jani langsung kapiné." I Kesuna masaut, "Shh, mbok éné ja demen dadi ngadu-ngadu, ya, orang degaé itu kétoang malu, mesti ngadu-ngadu kéto, ish." Kéto dogén pasautné I Kesuna. Gelisang satua, jani papragat I Bawang magegarapan di jumahné. Lautang I Bawang nyemak jun anggona nyuun yéh masilam ka tukadé. Ditu pesuda corahné I Kesuna. Ia makeneh lakar mapisunalan I Bawang. Ditu I Kesuna ngénggalang pesu kabirit-birit mulai. Nguapin awakné adi oot. Aduh, waktu gede, pesu banyak. Disubané kéto, teka lantas méméné I Bawang lan Kesuna. "Wéh, Kesuna, ngujang né dini padidian? Cak didi né dini, boké ja." Pesu pesan berakné Kesuna. Malah mboknyané kidong-kidong. "Kéné, Mék. Embung pragat ka tukadé, dogén kaya tiang dini ada didin, batek orahang nyemak yéh, sing nyak dogén bekel. Berarti, Mbok." Disubané kéto, teka jani Bawang. I Bawang majalan ka tengah alasé. Saget jani I Bawang nepuk I Crukcuk Kuning. Lantas I Crukcuk Kuning ngomong, "Eh, Nyai Bawang, engkén ngiring sesuunan kéto?" I Bawang nuturang paundukannyané ané tunyan. Lantas I Crukcuk mabesen, "Oh, kéto. Lepang né jani. Cidemang paniané. Cidemang né." Ditu I Crukcuk notolin awakné I Bawang. Lan buka jani paningalané. Ditu sakancan awakné ané cokor tekén I Crukcuk masumas. Baongné cokor, baongné masumas. Onyang misi kalung emas. Ditu lantas I Bawang suud ngeling lan majalan mulihné. "Inggih, suksma, Crukcuk. Tiang jani jagi mulih ka umahné dadong. Suksma, Crukcuk." Lantas, tepuka I Bawang nganggon mas-masan tekén Ni Kesuna. Ditu Ni Kesuna matakon tekén embokné, "Ih, anu kéto jani, dija maan mas-masan to, Mbok? Orahang cang, Mbok." Ditu tuturanga paundukné uli dija maan mas. Kéné Kesuna, Mbok, nah ditu nepuk Crukcuk mangkéné. Lantas, Ni Kesuna ngénggalang malaib mulihné ngorahin méméné nitih I Bawang. Disubané kéto, lantas Ni Kesuna tigtiga tekén méméné. "Mék, tigtig ya jani tiang, Mék. Tiang dot jani, Mbok. Bakal mas-masan tigtig jani tiang, Mék." Ditu lantas tigtiga Ni Kesuna tekén méméné. Lan Ni Kesuna majalan ka tengah alasé. Wah, betigtig, amuné betigtig. Ka alasé, Mbok, colin, colin, colin. Ka alasé, Mbok, ka tengah alasé, Mbok. Nah, ditu, Mbok. Ngidang, ngidang lagi mas Kesuna, nah. I Kesuna masaur, "Inggih, Mé. Tiang jani harus pura-pura ngeling, Mé, ya." Saur lantas, "Oh, enggak, Mbok, ngeling sih segala." Lantas, I Kesuna majalan ka muka tengah alasé ngeling sisiran, otok dina I Crukcuk. I Crukcuk nepuk lan ngomong, "Ih, engkén, Nyai, adi ngeling?" Ditu I Kesuna nutur. Kéné ceritané, Cuk. Tiang ngorahang kéné. I Crukcuk ngomong, "Oh, nah, nah. Kidemang né. Kidemang, kidemang. Oja ngeling, jani tiang nyingakin tumbuhan." Ditu, cotota I Kesuna kéwala ané pesu tusing ja mas-masan, ané pesu beburon, lipi, lintah, muah sawa ané lianan. Disubané kéto, I Kesuna ngénggalang, papaningalané tepukina awakné misi beburon ané tawah-tawah. Ditu Ni Kesuna ngeling sigsigan lantas ia mati.